Kini untuk tambahannyo dari ambo, yaitu baco firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Hud yang berbunyi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. صدق الله مولانا العظيم. Surek Hud, surek yang ka-11, ayat 106 sampai 108. Apo artinyo? Mako, adopun urang-urang yang sansaro atau urang yang cilako, syaqu tu sansaro artinyo atau cilako, mako tompatnyo di dalam naraka. Di sana mereka mengeluarkan dan menarik napas dengan merintih. Mereka kekal di dalamnya selama ada langit dan bumi, kecuali jika Tuhanmu menghendaki yang lain. Sungguh Tuhanmu Maha Pelaksana terhadap apa yang dikehendakinya. Dan adapun orang-orang yang berbahagia, maka tempatnya di dalam surga. Mereka kekal di dalamnya selama ada langit dan bumi, kecuali jika Tuhanmu menghendaki yang lain, sebagai karunia yang tidak ada putus-putusnya. Itu arti terjemahan ayat 106 sampai 108 surek Hud. Jadi ado duo. Nan partamo, manjalehan tompat urang nan cilako atau tompat urang sansaro, dan tompat urang yang bahagia. Dima tompatnyo urang yang cilako? Di dalam narako. Di dalam narako cako inyo mangaluarkan dan manarik napas dengan marintih. Marintih ko suaro. Payah naiak ongok tu ah. Ajak ayam konai situku. Cicia ongok lah payah naiak ongok tu. Dek a deh, dek angek dipanggang. Ya. Kecuali jika Tuhanmu menghendaki yang lain. Sungguh Tuhanmu Maha Pelaksana terhadap apa yang dikehendakinya. Kemudian, ibu bapak, tando-tando ado urang nan cilako iko nyo Nabi. Ado ompek tando-tando dari urang nan sansaro isuak, atau urang nan cilako isuak di akhirat, nan ka masuak dalam narako nan kecek Allah Subhanahu wa Taala iko. Yang partamo, kecek Nabi, "Arba'un minasy syaqa." Ado ompek tando daripado urang yang cilako. urang yang akan sansaro tu. Ma yang partamo, kecek Nabi, jumudul ain, boku mato. Boku mato. Nan kaduo, qaswatul qalbi, kosek atinyo. Nan katigo, wal hirsu, lobo. Nan kaompek, wa tulul amal, dan panjang angan-angan. Nah, itu ompek tando-tando urang akan cilako, kecek Nabi. A partamo tadi, jumudul ain, boku mato. A mukasuiknyo? Indak ado deh manangih, indak ado tobik mato deh, tu namo boku. Gajoleh salah doso sadang gunuang, sadang Bukik Bonsu. Sakian kali sahari, satiok jam dia buek doso. Ndak ado tibo kasadaran inyo deh untuak minta ampun, manangih kapado Allah Taala. Dari doso nan banyak ko. Sabab doso ko bisa tajadi tagak dek lidah, bisa tajadi tagak dek mato, bisa dari talingo, bisa dari tangan, bisa dari kaki, bisa dari paruik, bisa dari pangona atau utak awak, bisa dari kehormatan atau kemaluan awak. Nah, kan banyak deh topik di doso. Bisa dari ati awak. Contoh hasad jago tu dari ati namo. Nan paliang murah mano? Buek doso jago, nan di muko urang, lidah, ye. Bibi indak batulang, indak babingkai, mato, talingo, dari utaknyo, dari pamikiran awak. Nah, di situ nan banyak. Dek lidah ndak batulang namo, bibi ndak bingkai, nyo kami buai sakecek nyo. Dan ndak lo payah ado caro maluenyo. Nah. Itu mako dikecek dek Nabi, kok iyo lai pacayo awak kapado Allah dan kapado ari kiamat, iyo lai pacayo awak. "Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Kok iyo lai pacayo, atau tando urang lai pacayonyo kapado Allah, yakinnyo baso Allah cako mamparatikan inyo, maliek inyo taruih, dokek inyo taruih, basarato inyo taruih. "Falyaqul khairan," mako hendaklah inyo mangecek nan elok-elok. Tapi kalau ndak bisa ado mangecek nan elok, ancak ontok salah. Nyo kalau banyak kecek, ha, banyak doso, banyak doso. Tapi kalau ontok, tu ndak banyak kecek deh. Kalau ndak banyak kecek, tu ndak banyak doso deh. Ha. Lah joleh banyak doso, indak lo pernah manangih deh, indak lo pernah sadar deh. Sahinggo lah sadang gunuang doso. Bahkan labiah. Namuah labiah dari sadang gunuang, tu kecek nan labiah. Sia nan namuah mambaco subhanallahi wa bihamdih 100 kali sahari, ikhlas karano Allah, mangko diampuni doso dek Allah Taala, walaupun doso ko sabanyak buih di lauik. Ha, banyak buih di lauik. Bara dang lauik. Lauik jako dikelilingi, bumi jako dikelilingi lauik. Kok jo kopa awak, nampak lauik awak, pai ka Mekah dulu sabulan sajo, carito urang. Ha, jadi itu godang lauik. Bara lah banyak buih. Kok dikumpuan, mungkin labiah sadang Bukik Bongso lah. Ha, dari ma tabik deh? Dari bagian kapalo. Yang partamo kali itu yang paling banyak. Nan didongen, nan ditengok, Nan dicariton, nan dimakan, masuak ka dalam urang. Ya. Nan jangkau dek tangan, mulai ka bawah, tangan, kaki, paruik, kamaluan. Tu nan lahir, nan batin, hati. Nan tahu jo Allah, nan tahu jo sakik, tahu jo podih, bisa jo nyo buek doso. Bahkan pangajian yang tinggi, lupo sajo Tuhan Allah, doso nyo. Tuhan Allah manyuruah ingek ka Den salalu. Baiak ka tu togak, ka tu duduak, ka tu babariang, ka taruih deh. Awak ndak ingek deh, doso ndak? Doso. Ha. Kan bisa buek doso sado deh. Nan mato, nan baku iko ndak amuah deh manangih. Indak disadari doso deh, ndak kona doso nan banyak ko deh. Golak jo kapanjangan. Nah, tu tando, salah satu tando urang nan ka cilako, kecek Nabi. Nan kaduo, tando urang cilako, wa qaswatul qalbi. Qaswah, kosek ati. Nah. A mukasuik kosek ati ko, ndak amuah masuak ado palajaran, nasihat ndak amuah masuak gini, tu kosek ati namo. Ndak nimo deh. Dikecek urang naroko si adi angek e urang, sampai dek guru-guru, dek ustaz. Abih kulik yo ade, tarucuh kulik yo ade, kalau masuak dalam narako yo ko. Alah salasai, takalucuh kulik yo sado, sehat lo liak, tumbuah lo liak kulik yo ko. Sudah tu panggang lo liak, aia itu lo liak. Sahari di akhirat samo 1000 taun di dunia. Di akhirat jako ndak ado mati-mati lai, bara taun ado. Nah. Aja a bona urang manyampaian, namun nyo ka mambuek doso juo. Ndak e namuah manangih mato. Ndak e minta ampun, ndak e batobat kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ndak masuak di ati jako nasihat, patunjuk dari Allah Subhanahu wa Taala. Tu tando urang cilako nan kaduo lai, kecek Nabi. Kemudian tando urang cilako nan katigo, wal harsu, lobo, dek inyo sado-sado. Indak takompuan lai. Tambah ciek lai. Ya. Nan lobo ko kan samo-samo abih lah, dah. Nan lobo ko samo jo ilmu sabik. Mangko lah, ya. Tu ilmu sabik tu lobo namo. Nah, tu tando urang cilako. Sahinggo dek lobo ko, ya, saman buah namo tu, ah. Kok polam. Indak tamakan lai. Ah, lah busuak. Tagak dek lobo ko. Ya. Nan kaompek, wa tulul amal. Panjang angan, panjang muna pangona. Aso ka iduik salamo. Ya, aso iduik ka salamo. Ndak takona mati. Ya. Dek tu nyo lobo. Ya. Dek aso ka iduik salamo. Pado umua lah 70, eh. Umua lah 60, umua lah 40, umua bara awak ka mati? Dobeh deh. Urang nan bawah awak lah mati. Ka awak ngumpuan haroto sagalo macam tu, kekayaan dunia tu. Ibadah kurang. Dek indak dapek dek awak hanyo bibit unggul, ya. Pakai cek guru kito ko. Bibit unggul ndak dapek dek awak ni. Ya. Atau awak ndak namuah nanam. Lai ado dek awak, tapi ndak namuah maamalkannyo deh. Kaji nan lah awak dapek ko, bibit unggul deh. Jadi, ibu bapak, nan ma nan ado dek awak tando-tando, salah satu dari nan ompek ni kecek Nabi ko. Ado ndak? Sia salah mangaji, kama salah pai ngaji. Namun, parangai awak, tingkah laku awak, kecek awak, nan indak yo bakurang dari badoso, dari bagunjiang, baduto, bacaran. Caran lai kurang ni deh. Nah, labiah kini mun di urang ni. Lai balabo awak, lai ado labo taso pikia lah, lai ado labo dek awak ngecek-ngecek urang ni. Nah, kok lai ado labo jadi lah dak? Atau tambah gopuak awak deh, atau tambah kayo awak deh, atau tambah coga awak deh. Dek ngecek urang. Ado tambah coga deh. Ndak ado deh, ndak ado keuntungan deh. Nah, doso lainnyo. Ha, tahu awak deh, doso-doso lainnyo tu dibuek juo. Sia awak lai sabananyo. Lah joleh tu, kalau kiun lalu taraguah palo deh, tu lalu kiun tu taraguah palo je lai. Nyo kan bitu nyo. Ya Allah subhanahu wa taala, ya. Urang cako, manusia ko diagiah aka dek Allah subhanahu wa taala. Diagiah napasu. Kalau malaikat, aka sajo agiahnyo. Tapi manusia ko bisanyo labiah tinggi dari malaikat, dan bisa lo labiah rendah dari binatang darajatnyo. Bilo nyo bisa labiah dari malaikat? Bilo aka bisa mangalah napasu, ndak lobo deh. Kalau nan lobo tu napasu nah. Nah, baru nyo bisa tinggi dari malaikat. Kalau malaikat, ciek-ciek sajo amalanyo, ado baco subhanallah, subhanallah, subhanallah sajo. Awak manusia, banyak. Ado subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ado la ilaha illallah. Ado baco Quran, ado sambayang wajib, ado sambayang sunat, ado puaso wajib, ado puaso sunat. Kalau malaikat, ciek-ciek sajo. Kalau malaikat mauk, ciek cabuik nyawa sajo. Kalau malaikat Mungkar Nakir, nanyo mayik dalam kubua sajo. Kalau malaikat Mikail, maatur rasoki. Ciek itu sajo, taruih. Awak banyak pintu lah, awak. Untuk mangaji amal. Kan bisa awak tinggi daripado malaikat darajat awak. Tapi sabaliaknyo, bisa labiah randah dari binatang nan kaompek tu. Kalau aka awak dikalahan dek napasu, atau ilmu awak indak maamalkan, atau awak indak amuah manuntuik ilmu. Ndak ado ilmu doh. Bantiang ko kan ado. Den ndak ado ilmu, ado ilmu sumbayang lah, yo, sumbayang lah. Tapi ilmu zikir ado dek nyo. Awak ndak tahu. Tu meh. Dalam Quran kecek, batasobiah sado di langik jo bumi kapado Allah, mamuji Allah sado. Kan masuak binatang, masuak tanah. Sumbayang indak jak awaknyo, tapi zikirnyo kapado Allah Taala, mamuji Allah nyo tu. Tolonglah kecek dalam Quran. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Batasobiah kapado a nan ado langik, a nan ado bumi. Nah, jadi, awak manusia ko bisa tinggi darajat awak dari binatang, dan bisa ondah dari binatang, bisa tinggi daripado malaikat. Kalau awak lai maisi aka awak jo ilmu, dan dikalahannyo napasu di aka awak ko. Nah, itu pun nan penting ilmu. Jadi, kalau ado dek awak salah satu dari tando nan cilako nan ompek ko, Alamat awak iyo ka cilako bisuak. Mudah-mudahan malakik awak ka mati, andak jan ado tando nan ompek iko atau salah satu dari nan ompek iko dah. Itulah mako awak minta tolong kepada Allah Subhanahu Wa Taala, andaknyo kito bisa tapaliaro daripado tando-tando cilako nan ompek iko. Jadi, ibu bapak, kini lah tanggal 20, 22. 23 pagi tu. Ha, 24 hari Sabtu. Ya. 25 hari Ahad. Manyang 26 Salasa, 27 Arba'a, 28 Komih, 29. Ha, tengok di almanak tanggal 29 deh, 1 Zulhijjah. Komih tibo. Kalau manuruik, apo, berita nan dapek, ado mangecekan rayo ko Jumaik tanggal 6. Nah, ado ciek lai di dalam almanak dia tanggal 7. Nah, duo dia. Jadi awak mananti berita dari Menteri Agama. Ya. Nah, mudah-mudahan samo lah. Ya. Jadi, ibu bapak, bulan Zulkaidah ko jo Zulhijjah, jo Muharram, itu namo bulan haram. Bulan haram. Kalau dalam agamo, di dalam Al-Quran dijalehan dek Allah, bulan cako ado 12. Ya. Ompek dari nan 12 ko bulan haram. Nama nan bulan haram? Mulai dari kini, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Itu nambah sakuai. Ado nan nambah lain, Rajab. Nah, Rajab ciek. Di bulan itu dilipek gandokan Allah Taala pahalo amal. Begitu juo ganjaran doso. Kok nan elok awak buek, dilipek gandokan labiah dari bulan-bulan yang lain. Tapi kalau doso buek, je tu yo. Labiah lah dari nan lain lah, lipek gando. Nah. Jadi, Bapak, kalau lai puaso, awak puaso tanggal 1 Zulhijjah, tu tibo hari Kamih. Hari Kamih kalau rayo tanggal 7 ya. Nah, tapi kalau tanggal 6, nah, tu hari Arbaa. Nah, buek sa puaso Arbaa. Ya. Puaso hari Arbaa. Nah, hari Kamih lah tabao puaso Kamih. Nah, mari sa hari Arbaa. Ah, iyo. Dek ado informasi itu tu, awak dulu puaso. Ya, puaso Arbaa. Kok lai tolok. Lai nak dapek awak amal ibadah nan dilipek gandokan dek Allah Taala labiah dari bulan-bulan nan lain. Ah, awak karajo puaso, tapi ikhlas karano Allah Subhanahu Wa Taala. Ndak puaso sajo, amal-amal ibadah lain. Kok sadakah, kok sumbayang-sumbayang sunat, kok baco Quran, berzikir, baco subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, atau subhanallah wa bihamdih, atau la ilaha illallah malikul haqqul mubin, atau la haula wala quwwata illa billah. Nah, sado diperbanyak. Biaso sadakah wakatu subuah, 2.000, 5.000 nyo, kini kok labiah, kok lipek duo. Ha? Kurang satu ndak ibarat. Nah, itu kan ibadah dia kan Quran tu. Kalau lai ko dibaco tigo kali, samo pahalo jo tamat Al-Quran. Nah, tapi jan itu ni dah tu nak baco nan lain lai Al-Quran. Nah, dak itu boleh. Nah. Lah tamat Al-Quran, baco Qul Huwallah tigo kali. Nah, haji. Ndak ado nilai ya, balain nilai deh. Usaho kalau baco Quran satamat kan lamo. Nah, jadi usaho ya ko dinilai dek Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi oleh ibu, mudah-mudahan awak diagiah kemampuan Allah Taala, disihatkan kito sampai Hari Rayo Haji. Nah, bisa awak maningkekkan amal awak, zikir awak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ah, cako nan awak kajoan, puaso. Sudah itu, zikir, mambaco Quran, basadakah, sumbayang sunat, puaso sunat lah jaleh. Nah, sumbayang sunat, kalau bi, oh, kok nak sumbayang, awak ndak ado kojo tu sumbayang lah, tu ndak bare, sumbayang namo. Nah, sunat mutlak, ndak banamo lai. Sumbayang duha lah sudah. Mulai dari pagi lah ndak. Pagi lah sudah sumbayang syuruk. Sudah itu sumbayang duha. Lah sampai lah 12 rakaat. Awak ndak ado kojo lai. Tambah sumbayang, sumbayang namo, sumbayang mutlak. Nah, ditingkekkan. Ndak ado mulai bulan Zulkaidah awal patang lah ni. Nah, jadi kini tu kena. Jadi, 10 hari awal di bulan Zulhijjah itu lebih godang pahalo amal ibadah awak dibandingkan bulan-bulan lain gitu lah. Nah, agak istimewa lah Zulhijjah gitu. Dibandingkan bulan-bulan haram nan lain lah. Tapi dibandingkan bulan haram jo bulan-bulan yang lain, labiah yo pahalo bulan haram nan ampek ko. Contoh, bulan Arab. Safar, ya. Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Nah, tu dibandingkan jo bulan haram nan ampek ko, agak kurang tingginyo nilai pahalo amal awak dibandingkan bulan haram nan ampek ko. Ah, tu nunggu pangajian dari guru-guru kito. Jadi, Bapak, itulah mungkin yang dapat disampaikan pada malam kini. Mudah-mudahan ado manfaat bagi kito basamo, dan kito minta kepada Allah Taala, berdoa kepada Allah Taala, mudah-mudahan seluruh kito nan hadir malam kini diampuni Tuhan doso-doso kito.